So, istorya ni Manoy o si mga tugang mapapadapit dyan sa Rinconada, ay pag inistorya ko siya nito, pag inistorya ko ito sa endo mga panggatang niya, baga, ondas, karalagad bagang niyan. Tama-tama, napapanahon itong istoryang ito mga pangga, may nagpalubong may nagpalubong. Ngunyan, nag-inquire so kapamilya diyan sa Iriga, nangyari ini sa Iriga mga pangga. Nag-inquire sa sa simbahan, Father, pwede po ngayon pamisahan mi ngawa na ramrag ading garana mo ta ilulubong na. Papamisahan ngo niya na aga so naghumali na sa kinabantay, ipapalubong na baya. Ibisi pa lang si Father mga tugang, sabi da ni Father ay ngawa na ramrag lakadakol ka schedule na mo. No. Maray pakiton, ipaapon na sana ninyo. Ipaapon na sana. Isa rin kabaga ang hapon mga sayanda, apon, ipaapon na sana ninyo. Naanggot da so kapamilya mga kasugadan, Sabi da kaso kapamilya kasugadan mga pangga. Ray gamang kita-kiton, Father. Anang ayam nga ni pag nagraraan tinatalbong. Anang tawlogan ipapaapon ninyo. Iwinalat da duman sa simbahan ka so kapamilya so kabaong. Kamo na sana pa din magpaapon ka. Iyan ang istorya sa kuya ni Manoy Jose. Ni Manoy Jose. Manoy Jose Tagum. Diyan sa sa Iriga. Salamat. Okay, shout out diyan sa mga taga Rinconada area, sa mga taga Iriga. Maray na ramrag kaninyo ngamin saan and apera sa marhay na ramrag, maray na apon. Maray na apon kaninyo. Paano ba? Nyata palan, right ka man kita-kiton, Father. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?